Hello, welcome back to my channel. Aji Mother's Day din ase. Jiman ase, ama bilak dunia te ase, soboke jonai asu, Happy Mother's Day bole. Isore blessing dibo. Aji Mother's Day din ase. Etia ami bi church te jai asu. Pastor ghor punchilo. Ebilak manu bilak jai ase church te goi ase. Ma pastor ni tu gana goi ase, dek bajai kene. Sir bi ready hoi gol. Sir ready hoise. Bhale ase. Phul phuli ase church compound to. Ahi paiso, church gate te pongchi goiso. Chowkidar bi rukhi ase. Etu ekjon. Etia church bitor homai ama bilak kiman tu ready hoi ase, ki ki dress te ahi ase, dekhai sai dim. Mother's Day program, date 11 May 2025, time 9 a.m. Speaker Sir Kagha Kahayeptho, Missionary, Leader Roshan Sangke. Order of Service, Invocation Mr. Shongjan, Youth Mission, Opening Hymn number 298, Offering Prayer Mr. Khunkhan, Mission Keeper. Happy Mother's Day. Mother's Day Action Movement. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love you. Mother's Day wish kuri ase. Aru secondly, aji etu special occasion, etu homoy te greetings dibo karne, jenuka amar church leader bilake moke homoi dia karne amar church leader bilake bi moi bishi dhanyabad di ase. Aji moi etu homoi pai pini moi bishi khushi paisu ki aji olop homoi hoile bi loi pini mothers bilake, ma bilake encourage dibo karne moi homoi poa tu mur karne bishi blessing hobo bole asha aru biswas ekta ase. Time tu moi bishi tu nolobo, hoile bi koi thaka homoi te time tu bishi bi jabo pare, hoile bi sobe maaf kuri dibo, kile aji Mother's Day etu program te jiman ami ahi paise, soboke etu Mother's Day program etu dwara para bless kuri dibo bole prothom te moi kobole mon ase. Moi aji first te moi kobole mon ase ki aji din Mother's Day program tu ami aji din okole nohoi, ami kiman bosor agor pra etu ami Mother's Day etu celebration kuri pini ahi thaka tu aji din loke ami cholai pini ahi ase, sobe ami jani ase. Hole bi Mother's Day tu kuntu homoi te start hoise, moi etu olopman moi etu koi dibole mon ase. Mother's Day tu kun pra he etu Mother's Day etu ma bilak karne pratna kuribo lage, ma bilak karne etu special ekta din tu program kuribo lage bole bonai dia aru fix kuri dia etu start kora etu yate Anna Jarvis bole ekjon swali thakisile, ekjon ama thakisile, tar pra etu aji din loke etu Mother's Day etu celebration kuri pina ahi ase. 1913 iman pra etu Mother's Day etu celebration kuri pina ahi ase aji din loke. Thank you, sir. Ajurong la king, Morojo Manje, arjo anyo yaka. Arjo Morojo Manje, anyo ro kutong yaka. Ajo kawan ke. Rani kana Majurong la king, Morojo Manje, suko. Ma jukula shangda. Nongkeme ara mongli wo rupya tan kal nongkeme Majurong la king kena tan kala anyo ro kawan ke misa to la Morojo Manje, jingshi yaka. Mima nongching ma de yaka, jabaru yaka, hal ipanjo arjo. Sarun, varun ne, sarurin kala, jamno kongka bibo, wanjir pernah kusa Morojo Manje, mungkin hero yaka, tuwaru yaka, ahal yaka, wanjir, cuma no tawanya. Pernah kana Majurong la king de Morojo Manje, tan kala anyo ru tawanya, mima nongching yaka, jabaru yaka, hal, te mima bi ma, bila thake, si, nije la jaga te, iba, tan kala, la wanjir mi sa yaka, Ngangdi ya ke ruwan. Ready? Ready? Tungtun hera unyaka, achirong na luan leng yaka, anyuru sangkam, rong na yaka, chirong yaka, lawan yaka, kawacha. Kani kana, achirong na king kena, Morojo Manje. Ayu Morojo Manje, macho, mima, jungkun ya mole, ashi, maningkun yaka, ashi yaka, kawaya. Ayu le loma, achirong na king, ano, chirong luan leng, mima sumni saro. first prathana tu tai khan la health tu hodai bhal thakibo dibo karne prathana kuri dibo. Second prayer point tu aha sal te bi enika yate kiman face dikhi ase, ekta bi namori kena aha sal te bi enika Mother's Day celebrate kura time te ahibo dibole paribo karne prathana kuri dibo. Hodai tai khan la prathana te, hodai moi khan tai khan la morom te, biswasi te thaka ase. Aji moi khan tai khan karne, tai khan la etu biswasi prathana tu naharabo karne, aro ama khan karne, aro etu prathana tinta points karne moi khan sob prathana kuribo, aro moi lote ekta duita amen kuribo. Sob prathana kuribo de. Aje kibi, aje kushit kawo jisa kibi. Oje she shikin tane yang biu. Adu kibi, adu do kibi kuma besi shikiu ano. Aje jolo no shikin tiki besi. Ogis da tane yang biu jisa kibi. Shaye bulo jisa.